Ydych chi ffansi dysgu crosho? Wel, ydych chi'n lle iawn achos dyma tutorial ar ydy grosho sgwar. A'r unig beth ydych chi angen ydy bachyn a gwlan. Dau techneg syml da ni ddefnyddio yn y patrwm yma. Y gyntaf di'r double crochet, da ni'n rhaid y gwlan rownd y bachyn. Rhaid y bachyn i fewn i pwyth a tynnu gwlan trwad. Yna gwlan dros y bachyn eto. A tynnu trwy 2 lŵp sydd ar y bachyn yn barod. A unwaith eto, gwlan dros y bachyn a tynnu trwy 2 lŵp. Nes yma gen ni chain, a mor syml, da ni'n jyst yn troio rownd y bachyn a tynnu fo trwy lŵp. A da ni'n creu cyfres o gydwyni bach. Yn gyntaf, da ni eisiau creu magic ring, a gych chi weld bod mae'n magic wedyn, ond da ni'n troi y gwlan 3 gwaith rownd y bys, fel bod yna 3 lŵp ar eich bys, roed y bachyn i fewn a tynnu'r lŵp pella trwy'r 2 arall. A wedyn chain 3. Wedyn, da ni'n gwneud 2 double crochet tu fewn i'r lŵp na wedyn. A wedyn, chain 2. A wedyn, ydych chi clwstwr bach cyntaf chi. A wedyn, da ni eisiau gwneud 3 double crochet i fewn y magic loop wedyn. Wedyn chain 2, ac eto 3 double crochet e fewn y magic loop. Wedyn 3 double crochet eto yn y magic ring a chain 2. A wedyn ydych chi'n gallu gweld rhyw 4 clwstwr bach lle, a ydych chi'n gallu tynnu'r ydafedd cyntaf un a mae'n cau magic loop. A dyna pan mae'n gael o magic, ydych chi'n gael slip stitch wedyn i fewn i'r pwyth y chain 3 cyntaf na, roed y bachyn i fewn a just tynnu'r gwlan y holl ffordd trwad. Ydych chi wedi gorffan y rownd cyntaf, troi y darn wedyn a gwneud chain 3. A wedyn 2 double crochet i fewn i'r chain space. Ydych chi'n gweld o tylla bach chain space, da ni'n wedi bod yn galw heina. A wedyn chain 2, a wedyn 3 double crochet yn yr un chain space yna wedyn. Yn y rownd yma, mae yna 3 chain space da ni'n mynd i fod yn gweithio fewn ni, ac yn y bob un sy'n weddill, da ni'n gwneud 3 double crochet, chain 2 a 3 double crochet eto. Chain 2 a dyna mynd ymlaen i'r chain space nesaf os mae hynny'n synwyr. Os ydych chi'n neud o fel ydych chi'n mynd ymlaen, mae o'n mynd i fod yn greu synwyr, a mae o'n mynd i gymryd practis. Ella wneud o ddim yn glicio trwy gyntaf. Mae hynna'n oce, achos oedd yn gymryd fi 2 flwyddyn. Cofiad os ar pace dy hun, os ydych chi'n stopio'r fideo yma a cael gychwyn canol y fideo, mae hynna'n hollol oce. Ti'n gallu neud hyn. Wedyn pan ydych chi'n cyrraedd diwedd y rownd, a ydych chi angen gwneud chain 2, fel yn y rownd dwytha, da ni'n just mynd i wneud slip stitch i fewn i top y chain 3 cyntaf un, a dyna fo y rownd yna wedi wneud. Felly ydych chi angen yn bob un cornel wneud 3 double crochet, chain 2, 3 double crochet, a dyna sy'n wneud y cornel. A wedyn yn bob un ymyl, bob un chain space sy'n ar ymyl, mae ydych chi angen wneud clwstwr o 3 double crochets. Ac wrth gwrs wneud chain 2 rhwng bob clwstwr. Yr cyfres o chains yma, hynna sy'n creu y tylla ar gyfer, creu'r gofod ar gyfer y rownd nesaf mewn ffordd. Mae bob rownd mwy na lai unio'r yr un fath, ond ych chi gofio'r techneg ar y corneli, sef 3 double crochet, 2 chain, a wedyn 3 double crochet arall cyn symud ymlaen i'r chain space nesaf. A os ydych chi'n cofio'r techneg cornel yna, bydd y gwaith yn tyfu a tyfu ben ei hun. A da chi'n gallu gwneud o mor fawr neu fach a da chi isio. A wedyn i orffan, da ni jyst yn gwneud chain 1, torri gwlan off, a tynnu'r ydafedd holl ffordd drwad. A dyna fo. Mae patrwm yma'n gallu bod yn ddiddiwedd, so chi'n gallu gwneud sgwar anferth, neu so chi'n gallu gwneud lot o rei bach, lliw gwahanol, a gwneud nhw efo'i gilydd yn y diwedd. Mae o hollol fyny i chi.